ass-agi-nni ad wen-d-nfek amek i netthenni leɛwayed n zik. Aḍellaɛ n zik. Aḍellaɛ n zik, tura aql-aɣ ad nebdu s wewren. Ad nexdem dagi-nni sin imudden wewren. Hata. Awren n wacu awren i nettawi? D awren moyen. Donc, zik tthennin s uwren moyen, parce que arqaq ulac. Donc, cḥal i nettuqam n lkilat? Dagi mačči d lkilat, nxeddem s imudden, nettxeddem sin imudden. Sin imudden. Hata, d acu nekkini ur sɛiɣ ara amud, atan ad ttektiliɣ s tḍebsit. Zik ttqisin medden s umud i ttektilin. Donc, nekkni ur nesɛi ara amud, donc nxeddem s tḍebsit, am akka twalam. Bien sûr, ad d-theggim lfuḍa n leḥrir, parce que tt-teḥwiǧem, parce que si ttɣummun zik d lusra. Voilà. Zik ulac les cadeaux. Ulac, ur ttawin ni les couettes, ni rien du tout. Donc, cucu tthennin medden, tthennin medden s lxir, tthennin s rrezq, s lqut. Tenniḍ-iyi-d a mama, zik ma xeddmen timeɣriwin lɣaci tthennin-asen medden s lqut, i wacu? Axaṭer wagini ad asen-d-yeggri d lɛula. Ccɣel tameɣra ma tt-txedmeḍ, aṭas, ccɣel lɛebd aṭas i yettṣerrif, imarni yettuɣal-asen ad afen d acu ara ččen. Voilà. Ttɛawanen akk timeɣriwin akka i xeddmen zik. Zik, tellement ttṣerrifen, ttuqamen lqut, ceččayen taddart, donc axxam yettbiddi. Zik, donc ur ceččayen ara abrid medden, ceččayen mertayen. Ceččayen ula d leḥnic, ceččayen-as tiddi. Ceččayen. Lɣaci obligé ad awin awren. Ceččayen en deux fois. Donc, lɣaci ttawin-asen rrezq, ama d timellalin, ama d sskeṛ, ama d lqahwa, akkagi, bab lferḥ-nni, ad yaf yesɛa le stock. Genre, c'est comme si c'est un stock i s-ttawin lɣaci bac ad yaf cucu ara yexdem ussan-nni, parce que tameɣra mi ara txedmeḍ yettxaṣṣa rrezq. Donc, lɣaci mi ara s-d-awin akkagini, ad d-yeɣli swaswa. Donc, lemɛawna i ttemɛawanen lɣaci. Voilà, at zik ttemɛawanen, ttawin ayen ixuṣṣen. Donc voilà, akkagi atan nessaweḍ sin imudden n wewren. Awren, ttawin-t, nniɣ-awen-d, ad tesseww deg-s teslit-nni mi ara teddu ɣef 7 yyam, et cetera. 7 yyam, yettaddmen-t-id d lfal. Deg-s i ad tezwir ad teɛrek tamtunt, bac ad tečč akk la famille, yakk d imawlan-is mi ara ruḥen. Hata, après tura, ad nsettef timellalin. Timellalin deg yiwet n lǧiha kan i ttsettifen wat zik. Lǧiha-agi xeddmen zik timellalin n tyaziḍt. Hata. Zik ulac timellalin-agi-nni n lbiɛ, donc s kra n win yesɛan tayaziḍt, ad s-yexdem ayen i d-turew. Ad iḥader timellalin-nni, ad tent-ifk i lxir. Zik akka i nxeddem. Axaṭer tura timellalin-agi, ad xedmen tiḥbulin n tmellalin yis-sen, ad xedmen yis-sen seksu, ad ferqen i lǧiran, 7 yyam. C'est pour ça timellalin ilaq ad ilint. Anda truḥeḍ ɣer tmeɣra timellalin llant. Sedduyent-t lɣaci d lfal ad yefti, tislit-nni ad tekcem d tawenza n lxir. Ncallah d aḍellaɛ ara d-yawin sseɛd d lehna, ncallah. Ad d-nesmekti, amin. Ad d-nesmekti ciṭuḥ akk leɛwayed n lejdud-nneɣ n zik, acu akk i sen-ttawin. Donc voilà. Nekkni ncallah ad d-uɣalen, mais amud-agi win t-issnen i d-yini deg commentaire, yeǧǧ commentaire. Donc voilà, dagi-nni neččur-d taɣerbalt n tmellalin, dagi-nni d taɣerbalt n leḥlawat, zik ttawin tiḥlawatin-nni n zik, ad rnun lǧuz, lluz ar daxel, nekkni ur t-nesɛi ara lluz-nni, ur neqcir ara. Donc voilà, rnun kulci ar daxel, ama d leḥlawat, ama. Akka timellalin, akka timellalin. Ad s-nernu leḥlawat sufella. Tura, ad ternuḍ leḥlawat-agi, leḥlawat-agi ma teɛrek teslit tamtunt, après ad tessefraq akk igerdan. Leḥlawat-agi nxeddem-it akked lluz, lǧuz, nxeddem-it d lfal, nernu-t akked tmellalin-agi. Wigi ad ferqen igerdan. Yedda lḥeqq n igerdan. Ama d igerdan la famille, ama d igerdan ara yuɣalen, ad uɣalen s axxam n tmeɣra. Hata, wigi merra i s-nxeddem nekkni zik, ad s-neččar akkagini, d leḥlawat, d lluz, d lǧuz. Ma t-id-ternuḍ, xeddmen. Ad tfek teslit igerdan. Hata, Allah ibarek, d lfal, lǧuz, lluz. Ayen ẓiden. Hata nxeddem-it ad tesɛu dderya, ad tesɛu kullec. Lxir ad d-yeɣli s axxam-nni, nettawi sskeṛ ṭeḥjur. Sskeṛ ṭeḥjur, d tagi. 2 kilu i nettawi. Ad t-nsettef akka diɣenna. Ad t-nernu ɣef wawren-nni. Hata. Nernu-yas lqahwa. Snat tbakiyin, 2 kilu n sskeṛ akkagi netthenni. At zik ḥemmlen ad swen lqahwa aṭas ayen din. Hata. Nernu tigaṭutin, gâteau, peu importe acu lgaṭu ara tawiḍ. Hata. Voilà. Zik hata, ad nernu lgaṭu. Hata. Hata d acu i ttawin zik. Tagi akk lgaṭu-yagi d leḥlawat-agi d tmellalin-agi. Tzemreḍ ad ternuḍ timḥermt, lfuḍa, Ad ternuḍ lesḥanat n lkettan, sin, tlata, ad ten-ternuḍ ar daxel, ad ten-ternuḍ, ad tufluḍ llaɛ-agi, sakin ad tɣummeḍ s tfunart n Lǧameɛ Lpari, tafunart n leḥrir. Hata wakken nxeddem. Après, tameṭṭut-nni ad tawi ɣef uqerruy-is, ma taweḍ s axxam n tmeɣra, ad teslilew, ad teslilew tlata iberdan, ad sen-tessers lehna-yagi. Ncallah lehna-yagi, ama fell-awen, ama fell-aneɣ, ama ɣef wid akk ma d-ruḥen lfuruḥ, ncallah. Ncallah, ncallah, ad nerbeḥ akk fell-awen, Sakina, fell-aneɣ, ncallah. Mi yewweḍ wina tagini s axxam-nni, ad s-kksen akkagi ciṭuḥ taynat. Hata. Voilà. Ad d-iban akkagi. Tamɣart-nni n wexxam, d tinna yettqadaren medden, tesɛu lbaraka, ad teddem lesḥanat-nni. Ad taweḍ lferḥ-nni, ad teddem lesḥanat-nni, lesḥanat-nni ad tqader win tt-id-iqudren. Hata. Voilà. Timellalin-agi, d lgaṭu-agi, akka, win d-ikecmen iquder-itt-id, diɣ ad teddem di lferḥ. Ad ten-sxedmen. Aha, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, atan akken ttɛelin medden. U ncallah ad uɣalen leɛwayed n zik, ncallah ur ttruḥun ara. Ncallah win yessnen lḥaǧa ad tt-id-ipartaji, lɣaci merra ad twali. J'espère que teɛǧeb-awen la vidéo-yagi-nni, j'espère que tesfaydem amek i tthennin wat zik-nni, ad aɣ-yesseqwu Rebbi lfuruḥ d wayen yelhan, ncallah. Ttmenniɣ-awen lehna d tumert, ncallah, ǧǧiɣ-ken di lehna. Bqaw ɛla xir, ncallah, merra, d lɛegga ad iruḥ akk s ixxamen, ncallah. Lfuruḥ-agi, ncallah, merra ad iruḥ s ixxamen.